Kan enn dimoun, li fini program li, so parol, so aksion pou fer Allah plezir. Sa se enn. Deziem aster, se lintansion de laksion. Ou dir mwa ki ou pe rod dir par sa? Mo explik ou li. Demin merkredi. Met li zedi, met li zedi. Pa demin zedi la, hein? Vedir demin se lavey de zedi. Aster ou pa kone konbien vey ou ena ou. Lavey so lavey. Zedi ou leve ou gard roza. Mo poz ou enn kestion. Ou'nn fer sa lakoz kisannla? Ou'nn konpran lakoz Allah. Sa se rekonpans la, sa. Aster, kifer ou'nn gard sa roza la? Enn, dan zedi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza. Ale, ok. Answit, ou kone, depi yer nou rant dan lemwa Rajab. Lemwa Rajab, se enn mwa sakre. Tou bonn aksion ki fer ladan miltipliye. Lakoz sa, mo'nn gard sa roza. Ou met sa la, frer? Sa se lintansion de laksion. Vedir enn sel aksion, li reyni ankor lintansion ladan, li ogmant so rekonpans. Li pe fer tou lakoz Allah, wi, non? Sa se enn. Azan done, mo'nn fini leve, mo pe atann azan done. Ok. Kouma fini, vedir mo fini fer wazou, mo debout, mo fer de rakat. Mo'nn fer li lakaz. Mo'nn fer li dan masjid. Ok. Lapersonn inn fer sa lakoz Allah. Li pa bizin nanye dunya. Li fer sa dan lakaz, kisannla ki pou kone? Enn madam, enn tifi inn fer so de sunnat dan lakaz, kisannla ki kone? Me selman, lafi, ladam, kan inn fer sa, li'nn fer sa enn, lakoz li fek fini fer wazou. Deziem, de rakat avan fajar. Li reyni sa de lintansion la ansam. Li pa enn sel kote li ale fer. Misie ki vinn dan masjid pou fer sa sunnat la, li azout enn trwaziem ladan, tahiyatul masjid. Sa se lintansion kote laksion. Avek zis de rakat, li zwenn trwa lintansion. Li gagn tou le trwa, li'nn fer sa lakoz Allah, li gagn tou le trwa, frer. Konbien nou kapav gagne koumsa par lord Allah? Mo ena kas, mo'nn pran enn par pou kourbani. Pou kisannla? Pou mwa. Aret sa. Pran li pou twa ek to fami. Mo'nn fer sa pou fer Allah plezir. Me selman, sa enn par la, mo'nn pran sa pou mwa avek pou kisannla? Dan mo fami, ena kisannla aster? Dan mo fami, ena mwa, ena mo mama, ena mo papa, ena mo misie, ena mo madam, ena mo zanfan, ena mo tizanfan, ena mo nana, ena. Be ou mark ledwa la. Me sa se problem la. Parski mo ena dan mo fami, non? Mo fami baz lor kantite ledwa ki mo ena, oubien mo fami baz lor konbien dimoun ki avek nasab avek mwa, avek parante avek mwa? Oubien, be dan enn par tousala gagne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koup enn mouton, enn mouton, enn mouton. Li dir, "O Allah, sa pou Muhammad ek so lafami." Li koup enn deziem mouton, li dir, "O Allah, sa pou selwi dan oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pa pou ena mwayin pou fer kourbani." Konbien dimoun ena ki pa ena mwayin fer kourbani? Dan ki zot rantre? Dan sa enn sel? Ki ou dir? Nou fer li lakoz Allah, me selman lintansion la, kan ou pe met kas dan masjid vandredi, kan ou pe forward lor enn sosiete kas la, aret mazinn zis ou, "O Allah, mo pe avoy sa 50 roupi la pou mo lafami." Lintansion ou laksion, ogmant li, frer. Ogmant li. Non, mo pe fer sa pou mwa parski mo ena interview demin. Be Allah pou ed twa dan interview la. Be Allah, pa vedir kan li ed twa, vedir Allah fini la. To'nn met zis 50 roupi, to'nn gagn interview la, ki to rode ankor? Sa nou ki rezonn kouma? To donn 100 roupi, met lesans ladan, to dir kit twa airport. E ou la? Fo mwa kodan, mo koumans get ou desann la. Pa pou kapav plis. Parski mwa, mo limite lor 100. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa limite, frer. Avek 50 roupi ki ou'nn done pou ou lexame, pou ou interview, pou ou malad, avek sa 50 roupi sadaka la, mo'nn mazinn mo lafami net, tou sa ki malad ladan. Me ki ou pe bizin plis ki sa? Sa se lintansion kote laksion. E koumsa ou kapav gagn boukou rekonpans.